Eesti jalgpallikoondis on Sportland Areenal alustanud viimast treeningut enne teisipäevast aasta viimast kodust etteastet, kui Ale Kokk Areenal siit 30 meetrit sinnapoole ollakse vastamisi meie jaoks oleme ausad eksootilise Jordaania meeskonna. Kõik oleks tore, see aasta võiks lõppeda päris meeldival moel ja toonil, vaatamata oktoobris saadud kaotustele Leedule ja Inglismaale, kui oleks laupäevane piinlik viik San Marinos see 0-0 seda kõike ilusat emotsiooni ära rikkunud. Sestap tuleks natukene mõtistleda ja võimalik, et veidikene selline arutelu teha praegu, miks tasub homset mängu Jordaaniaga üldse vaadata sellepärast, et pettumus kahtlemata sellest San Marino mängust võib olla väga suur. No esiteks, niivõrd väga, kuivõrd solvunud me kõik ka ei oleks sellest etteastest, mis laupäeval juhtus, siis reeglina ikkagi on, antakse spordis võimalus vigade paranduseks ja Eesti tõsi küll ei saa see vigade parandus piirituda siin nüüd ühe mänguga, kui näiteks Jordaaniat võidetakse, aga vähemalt valgustada Eesti meeskond sellega seal saab. Teiseks, meeskond, kes mängib Jordaania vastu, on vägagi erinev sellest, kes mängis laupäeval San Marinos. Põhikoosseisus ilmselt üks või kaks sama mängijat ainult ning ka vahetuspingi pealt hoopis teissugused näod ja jõud tulemas, nii et kes tahab näha Eesti koondise tulevikku, seda, mida hakkab Eesti koondise välja nägema 5 aasta pärast, siis ma usun, et on see mäng Jordaaniaga päris hea võimalus. Näeb kindlasti Frank Liivakut, keda siis esimest korda koondisest sai näha kevadel mängus Gibraltariga, lõi peaaegu debüütmängus värava, toona ei natukene puudu, äkki nüüd homme Jordaania vastu õnnestub. Samuti Nõmme Kalju 18-aastane kaitsja Henrik Pürg on koondisest kutsutatud, mis on Magnus Pärsin poolt muidugi üllatav käik, aga samas mis saadata ka huvitav käik. Hannes Anier teeb oma kõigelt oma 3. mängu Eesti koondise eest. Nii et on näha mängijaid, kes esiteks ei vastuta selle laupäevase San Marino viigi eest ja teiseks, kes on loodetavasti Eesti jalgpallikoondises tulevikus päris tõsised tegijad ja head mängijad. Nii et seega on põhjus, miks tuleb. Nii kolmas põhjus, miks on ikkagi hea käia sellises novembri karge silmas jalgpalli vaatamas, on meenutada endale, kus me omadega siin Põhjamaal asetseme ja kasvatada sellist sisemast võitleja hinge, sellepärast, et kes on novembrikuises õhtus, kus miinuskraade pigem miinuskraadid kui plusskraadid ära vaadanud 2 tundi jalgpalli staadionil, see on jõuludeks palju tugevam.